Karbi anglong news channel along berta than ponche bang nilimen sami merchidin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Merabhiti weekly market Ahem 2017 pen non puanta Patangte detsi radaphan pamang huprom Pini thang niphai Kep Lakha inkoi rapho Nilip MSC Constituency ke parlo Nilip block pen MSGP 2017 to 18 Ningkan baha phana pot bill ke 80% en thailo bonta akam ke nujok anta inghang thai damage lap lo pusi rat sai klembang phu panong phang chopen lamthi jaipo rat sai klembang phu panong phang chopen ke jong pon ke non ke dobom a sarkar ke pariwartan a sarkar lapen kaching thur asaya phan ke nang piwiklo sarkar a phan ke udamowe bonta ke claim piatum ke claim pi pame medet ajok amethang apoga phan kachilang lok ajok quality avedet lo puta jongpo lapen Merabhiti weekly market ke supervise ko matlo pulotangte Michael Rongpi lapen Michael Rongpi Komadlo pulotangte lake Nilip local MSC Povitra Rongpi a ik apok asopolo lapen Bukajan MLA Dr. Numal Momin atum relative lo pusi jongpo lapen isi kamang humimia bangke Merabhiti weekly market ke local MSC Ahem athengno amatlo kopya potsi ke Patangte detta kilang dinglo mate power do pupentong majokta nang puun e nituma phanke putong laan 9-10 years playing etta kelang prong loma pusi panong phang chopen Nilip arwadatum arju padopo lapen MLA Dr. Numal Momin amata thekdikang longpo ta hailo bonta ke theklong lisi chekrong de lalsi Nilip arwat lapen rad sai klembang phu atum non within 2 weeks an aprang Patangte pulotangte akaprek a step ta ding ponchi pusi panong phang chopen ningjepo Nilip Turkiela pen R1 Teron report Karbiang Long News Channel Nilip ke parlo Nilip Constituency ke parlo Merabhiti along sido nilitum dak ke bang nang kokalam mangela lo 2017-18 abha phan penangi pi construction of market set at Merabhiti weekly market so naso 17-18 na Ningkan phanangi pi kado kawe atangka lalo 15 lakhs krip ho public atum rada tum aphan isi joy ke joy wan aphan matha si government pen aso atangka nang lu aso IT Ahem Kekim ji aphan sitame ladak mang humi me alam mang ke lalo 2017-18 na Ningkan pen pinian polotangte Ningkan ner kep Ningkan sir kep dulu aso Ahem pinian da puhirang kram lo lahai nujo kado ko we henno lab lo yo lahai anta kado ko we no ne henno lu thang da henno lo la so anu jo kado ko we sila ke hang lab lo tan ong da lai chinan da ke beng po la pen quality masia we la so Ahem non la ting di blo polote lage iru lo Ahem masi athenu jok masia we pin la sidang mang humi me bang ke la lo ladak te bok het lage Merabhiti lo ho hala dam cho non tharlon hini baglo te lage MSC Ahem lo Nilip MSC Povitra rong pia Ahem lo dake lasila dake alang li tum ka ching thura phansi ke claim ma mate amethang jung alle phansi ke claim ma lam hu me alam lo athe laso a market complex ke palangi phan ke lage Michael rong PC supervise lo la so Ahem palangi phan ke Michael rong pi ko mama polotangte lage Povitra rong pi a ik asupo poglo Dr. Numal momentum la tumke isi relative lo puriar poglo sitame non mangke mang hume me bangke la lo la tum alang li tuma bangke non ke MEC la pen Dr. Numal Momin aphan anong ke pa junoi phan si claim rong son si jak theklong do athe la anarjir ki ding pen tangka en lablo edame la so he Patangte det alang tum chi matha bangke la ta haji je ni tum si la da ke power do pon tum ning hang ling da claim un pusi matha ne pini sitame lake rat aphan sinang ki pi apot si rat atuma hovidha long nang pu
rada tum alli long inang po non me galli ke long iji galli si la so hem ke patang ti lok si ningkan ner kep ningkan sir kep ti mathan lalu la si chuning ri lo la so hem prab jin me ke patang je phan jong si patang tri pulutang te kado kawe alo do lab lo la si nitum further steps tamen nitum ke claim phan ke sik dolo la si hoptai hiniang bong la so a market complex along ting dip nang po la pen la floor kado kawe claim nang po la pen rada tum dak ale long inang po la lo dung ke chuning ri bangke ni hin jung ke chuning ri bangke la pen nilip hoi nilip rat tum ke chuning ri bang da la lo na so hem patang si ratum ale long nang po kusi itum dak nilip rat tum same chuning ri lo non na bangke la so hem la puma ting di phire henu lagi athi ruwek po phere meme athi nu jok ka do kawe anu jok si hin nu jok lagi henu chokali ka do kawe new york se henu lablu la si chuning ri lo prap jin pen la ka do kawe la repairing thu pe messi ratum phan ali pinang po la si po betro rong pi tame la dak adai do la pe normal moments tame adai do lagi athe a mega thing no long si ka chong hu polo tang te rara tangka ka chong hu polo tang te lage ki meong the ka lilu nile barat chini nang po la bangi athe rada tuma phan ali long nang pu pena potsi bang ang song benang pilo la dak nang pal le lo dame la dak bangke la so tangka ka chong hu do no akam si klem rong la bangke rada tum chini nang ji athe nilip arat paching thur nang nilip arat tame ali phalong nang joy ke joy wana phan pusi ang song benang pilo tame dak bangke ka chong hu ka chong te bang si klem thuro asi ajirding piklo la so hem patangte dame jokes tame nang chupun e pu pen selang tu ani jipe thelo se tame non bangke la khali de nang po chipatang nang po rada phan ali pinang po lalo ni chuning ri bangke Lakha inkoi rapho Nilip Constituency ke parlo Panjan Ahawar Ramlekhe Arong Arwada tumpen HSDF asongalong kachipa ogdun det pen pherang ki amai kangni po la si ang ton pen alam the alangli tumpen le arju pondona Nilip chokiela pen R1 teron nangkelo obierta Karbianglong News Channel Panjan mate par Panjan driving PS HSDF ke sengpon pinang we itum ke chopha media da man ke chopha alai tum ge wang posan bene tum churo par piglo la pena par pinang we le tum dora pet president secretary chibat pono la baso dora perang bong pestame kadog we na jiton phat stame dilihen bena kero pi parlo la pena poson si non ke wang ji ile tum la HSDF balong chipa ogdun pen la kadog tang rak pen anso se jakong orang cepat hepen non ke bang ji mele ge lik hotame ni tum panjan aps hoi pen ke pihai don pu busi ni tum sipit hek pono la pen ni tum dak chipang rum pono lambang ke ni tum anse ni je pon cholo dam tange na le mat parti long chido bom ni le ke dam tange ke dum pen puson si president mo son si ke do u bjp long da do dun congress long da do dun apuson aps long da do dun son jo ase non ningkan siang bong ani no ga dun desi kamon thi ma do jo ase non banke ahok ni le tu ma sar rajan timung alang li phan media long athek long pe ma sia party mane ning sam o na pen ningkan sam pe jo ni sini tun chi pang room si non ki bang ji sta me ni tum chirap chi ton po besi ni le choneng ri parlo na pen media ra manda kiro pila na pason ana chirap chi to na po Chal. Gona da ke do bom sitting bom ai mi si men ke O betrorong pi. Ke dam tangan nili ke do ke thakang bong alam je thalo ni purang te mikri yang reng alam ni tum ke 1986 ASC a movement pe ni tum nang form lo la pe ni tum pa jud lo la pe nan part ang bong ho so taxi e BJP da wang lo hal BJP hota ni tum se ing tililin tani tum ke daria pen chilang sini tum khosi ni tum si la so arong le tharong pono ni tum panjan area lo ni tum tililin keron kene tum hello la pen adun thu congress da tum deng lo ni tum ke deng pen ang thek ti da ni tum phan ke ni li phan ta hemso anu jok khong tro la pen ting ta nang pilota pak ni che pondela
halasoa huta amasi kedam ta ko son tak thak le purang te ni jas ku puson nang ko masi ko repeat do thulo ASC lo ko chilu thu choklo sunir tok bilong chilu thu choklo sunir tok behota nila so ni gari do amasi la kolong ta cherabun lo non ten ke nang kana ri no iposi sunir tok bi nang pulo noge sunir tok bi ta rem dele lo batai ni batai thoma ASC ben thoda rem delo amasi avedelo amasi ning ka chi thi po hormu bangke RE ason isi RE purdangte sungwi hen volong dong klop mane hen volong dong ke klop ne marangte bina phelang long klop ne halaso RE long ke apose aki sung do pe hasor e no tong klop ne amasi ni tumta pu che matha lo avedelo de mo lo tum phan ne no ke tum phan ke jaji nang ke jaji bang ne donang la athela anang ke jatum anta cobai chong thui ke ber ka chenek apok ka phang chelana cho apok phan chelana lo apok phan cho ka cobai cho amasi kunalo pulo nona bang ana bang ni tum ke lasi rem timu asang ho nilike alang li phaning ka che thedim bang la hello ne tum ke aphoi phoi mi te don lo phelang pi long ala phelang pi ta hala ke ba chin thong constituency long dai tum ke meeting do hadai tu meeting ki don lo hadak pe to ma julong lo hadak ta ko ane ki form do lo la perang dong anta hadak ta adibasi tum da form lo adibasi tum rang don lo ha bene tiwal don lo ha bene kasareng don lo la ane ching sa la pen garo ke tiwa ka tu do lo la pangbong anta lilike first amahang ki pethe anion bangke ais amane ni li hello nili hem long sini ni che hang lo nó đây là nung bò đôi này chỉ hang lo này hem nó sẽ đi đổ lo ha sẽ đi phana pulu ôi ra dân tim mùng 30 crore ôi ra tim mùng 30 crore 30 crore đây này cái hem là so hem đôi đây po người ta đi phui đôi po đi người ta đi phui đôi po để à về tháng ta về sẽ ta mấy isi khai long khai album lo po si khai cái copy lo te amoy album lo thế là khai phui cái chinh hon si này tụi cái đôi mane amoy album lo nitunge alang si mo chok sila po ka amoy album nitunge chinglok pet po alang mesen de nitunge mesen po alang hengno de nitunge amoy album nitunge englok pet po lan wen lo sa alang mesen po nitunge amoy album lo alang hengno po te chinglok pet po lan wen lo la sila angan nang bong pen nili hello ke chak cheng la pen hello welcome cheng lo nili hello pen pen nili pherere pen pilo purang te khefa khainok be podang te la hello hala pranchi pireta khainok be lo itum political long ta khainok be lo hap joint rong pi ansa khainok be pesa sonang claim lo sta ke claim atum jong si chok chile ponte la ke ale kavin naya kam lo si nona bang ke claim ke dam me senangji la penonda ni ke direct nak pudum dak lo ke claim ke dam me senangji la pen hem frek alam ningji nangji la pen 244 article A la ke tengne de nangji la pen isialam bangke la alo ne nangji ne bangane la sonsi ne ke tom ne cherot kulo itong ke dam tang song kali no ke uwe ke mi uwe chu prek chu pulo kai ta la 244 article A tengne de ne tong hem frek long nangji kali le punte to ma somar itong ke pur he to BA MA law ke pass tum ke ha Delhi ha Kerala ha kono ne dam si chong dat do nang le ante ko piali la non tuliram rong hang asona thak sar lo itoma sar lo tuliram rong hang sar ta la ane ke thek lo pusita hal hai de ma chi khang thek de lo chi khang thek the yok si dead budi nang le bom lo aki sung nang le bom lo aki sung aga ke rap ta hang bom lo pilo padang te tu ke hang nai ke vest pen si hang lo di tung ki isa sor ke hang he ke hang na hai tu ma vest sor ne ke hang nai ke rap ke hang ke isa sor hang he panjang sor hang he chukila sor hang he silunjang sor hang he dor bakuri sor hang he ha tung ke hang nai ke lal athe pilo polote alang tung ke chelang le polo non jong jung ne tum MEC pubitrong pi just ne tum panjan ni tum ming the pen la ani tum la lang phan a vote pilo stamen ni tum phan to war ke tum pan bengkalu nang Bikok puga we pudo hala ta chema thanang la
EM Richard Tokbia Hinpen Daitor Saturday Market Sedalong Lotus Arjan Wall Painting Asai Kedengpo Pinini Pai Kep Tangtanga Chiklo Ningkan Surihinira Inkoida Trorni Lakha Inkoida Trok Dua Barguri MSC Constituency under Daitor Saturday Market Sedalong EM Richard Tokbia Hinpen Lotus Arjan Wall Painting Asai Kedengpo Pinpur Ponme BJP Asorkar Nangchari Ponlo Pupenke Pinang An Garbi Anglong Angkang Pielong Development Amo Lakhasi Un Ipin Anlo Towar Me Lang PMAYG Ahem Sopen Chenglok Lakhasi Un Ipin Anlo Lason Taksi Pini Bangso BJP Develop Pik Anlopu All India Alongta Lotus Arjan Wall Painting Asai Dengrin Tilo Lason si Assam Pradesh Lapen BJP Iskarpi ang longatum Pin Khatponsi Constituency Tinta Wall Painting Asai Kedeng Pondo Lapen Lakha Inkoida Trok Dua Barguri MSC Constituency Alongta Dua Barguri BJP Mondal Committee Atumpen Pater Piponsi EM Richard Tokbi Amitang Aridengpen Daitor Saturday Market Sedalong Lotus Wall Painting Asai Kedeng Po Labang Soalong, Kachetong Dun, Karbiang Long Autonomous Council EM Richard Tokbi, Dua Barguri BJP Mandal President Amoron Terang, Daitor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi, Dua Barguri VDC Chairman Sarkoy Rongpar, Dua Barguri Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Lapen Dua Barguri BJP Mohila Morcha President Kache Sinarpi Lapen Daitor Daihuri BJP Local Committee President Secretariatum Chetong Dundrin Tipen RD Piponsi Kevangji MLA Election Ahut Mesen Percentage Pen BJP Party Aphan Pahai Ponchi Aphan Sitami Chisik Chedang Pondrin Tiputa Amoron Terang Pen Ningjepo Lapen Dr. Tuliram Ronghang Jindabad Jindabad Richard Tokbi Jindabad Dua Barguri Ako Ebar Modi Sarkar slogan Hang Ponsi Mai Pijutpo Dua Barguri Pen Edverson Crow Report Karbiang Long News Channel Perang pe bitung atom fan litum BJP hen ben kardom nang lipat jerek lo kardom ini harni tiliapor ilitum kedam tangar ni pen Assam Pradesh la pen BJP Iskarpon district pen nang pin khada teng ilitum wall painting asai ke claim pangcheng ponsi ini abang nilitum EM sara tumpen methang EM sara rideng pen stame bangso wall painting mate BJP a symbol lo mirpidong arjan ki hi nitum asai deng pon lo la solong ang chetong dun dakla duar bagri ang kangalong VDC chairman la pen town chairman board daitor la pen dalamara la pen BLCC chairman pen chenglok mahila marcha amai phi la pen sakti kendra pramukh la pen board committee president la pen an parta BJP along claim la pen career ta kadok aviatum nitum chelangsi pini ongdung pen nilitum wall pin nitum claim pon lo la so wall pin athipi ka prekali la heno ilitum non ke chari government mate BJP sarkar tum ki duk lak arat mate towar pen chenglok milang chetang teben chenglok alang itum ki claim di po lam the alang itum lam cha ka chipiting pen ki claim penan ke pachun la son thot si non ki wang jilang pharman ansu selitum atokanu arat stame puthot cherap chetu dun rapet nangji po halaso ka pak klang mate litum ke cheng jakong atir ga chen pon aja ajai mex nitum deng pon lo la solong nitum ke dam tangar ni pen boat vijay abhijan last time tum sideng pon lo la si duar bagri along tum mepik kaduga we eklai vet pen sido Assam Pradesh la pen team Karbing Long Keja Dr. Tuliram Ronghang Honorable CM Karbing Autonomous Council la pen nitum duar bagri local MSC and parda EM in charge Karbing Autonomous Council la kai Richard Tokbi alang nitum nangkija kimi pen ajok si nitum eklai vet sido tip la si kilang gilang pors tame duar bagri pen nitum lahin sejong athai pin pen party song dhoram alam chipu pe pin nitum BJP apansi kroi tv busini nitum kadoga we rat pen nitum lam cherai pon lo la si kilang gilang por an saminitum eklai vet pen do si nitum BJP along si do pon thep pen cyclem ponji la so wall painting abang ke la ke a constituency tin along sat kali si or all India si ke claim la bang ke la ilitum chini nai la bang so mir pidong arjana ki hi la ke ilitum han la ke development sign phansi litum phan gi pupon party abon model party ang thek apor si la so wall painting ke nitum ke dam tang por duar bagri long stame BJYM Bharatiya Janata Joa Marcha daga mandal president lo ake hai romentero na tumben patri ponsi ingdeng si claim pon lo lapen
BJMM mate Muhila Morcha mai phe tumen semelang tum RDN ponsi labang suicide claim polo nili tum mondol hin mena claim polo pini bang ke yem ametang ari deng pen ametang constituency along ki hi pon tum alang li hin pen same claim patang pon long lo tangte dal kumla development hak tu claim lu tapi kisuman opposition party tu la pison no ke BJP ke development wan be ko hak lu Allah bang kalang lo bang kaninje nei busi kaninje cholo athe isi opposition dolo lipute bang ta pachorai ke akenang kok lapen radaphan alamba ya bang latum pinang kok kali lipute lang tunge ke kroyarasi bad bidet poke ke kroyarasi dun bang bidet poke sida pini theklong lo duar bagri angkang chot kalisi overall karbeng long ini tum theklong lo BJP a government wang det pen team karbeng long echari keja lead ke enpon ini tum aman pipignang ji Dr. Tiram Ronghang honorable CM Karbeng Termas Council alang tum keja pen ajok si pini ini tum duar bagri long stame manghume ini tum development asage ini tum thekpon long lo non pudamo nang labang so atwar CPDM dike atwar asamala 3 pen Assam Pradesh lapen Central lapen Karbeng Long Autonomous Council lapen li tumi matum bor i pen si ladak claim pon pangcheng polo lai kadu ida theklong ke sida alang litum opposition pumat opposite tu ong ta heno nili chuning ri thuyi bang ke la helo alang litum stame akime asai ke claim long bang alang litum stame akime ang thek chip peklang nei ma sini li chuning ri ponji thela bang so to war la geli tum duar bagri ra chot kali overall Karbeng Long entire jasemet duar bagri arat litum HT abong malte tum amoyar bunga towar iglo lag litum a lifeline towar iglo la so towar jang si chiklo plot pulo litum economically pen stame tum mesen ang deng doji la pen kidam ke wang jiro pilo wuku kilong same litum akijok wan doji ki su ke chelang kiun e kidam ji ang deng aphan same tum joy ki joy wan po tangte lahai towar lang litum mesen puang thek paklang poni lasi mithanga party phan ali kachien po bang e chokse lasi ladak kaprek opposition party tum do thai mene sita akimi ke claim no akimi thek molong ni pini BJP sarkar tum duar bagli kali entire India long si akimi ang deng asai paklang ponji pini rat ke pini BJP long sido Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu